Jumpa lagi dengan Bu Guru di pagi hari yang cerah ini. Nah, anak-anak sudah siap dengan kegiatan kita hari ini? Anak-anakku, kegiatan kita hari ini akan membahas tentang binatang yang hidup di udara, mempunyai sayap, dan bisa terbang. Ayo, coba tebak, binatang apakah itu? Betul, burung. Anak-anakku, untuk kegiatan penyemangat kita hari ini, marilah kita saksikan bersama video berikut ini. Anak-anakku sekalian, selanjutnya kita akan mengenal tentang burung. Burung unta. Burung merpati. Merak. Burung elang. Anak-anakku, sekarang Bu Guru akan menyajikan video cara merawat salah satu burung, yaitu burung lovebird. Cara merawat lovebird pada dasarnya tidak jauh berbeda dengan cara merawat burung-burung yang lainnya. Jika kalian sudah pernah memelihara burung jenis lainnya, kalian pasti tidak akan merasa kesulitan dalam merawat burung lovebird ini. Secara umum, aktivitas perawatan burung lovebird mencakup berbagai aktivitas pemberian pakan, pemberian kandang, memandikan, dan juga proses penjemuran. Dalam menjalankan semua aktivitas tersebut, kalian dapat mengikuti beberapa tips berikut ini. 1. Pemberian pakan. Aktivitas pemberian pakan burung lovebird wajib dilakukan secara rutin dan teratur setiap hari. Frekuensi pemberian pakan burung lovebird sangat bergantung pada usia burung lovebird itu sendiri. Semakin muda usia lovebird yang akan diberi pakan, maka semakin banyak pula frekuensi pemberian pakan yang harus dilakukan. Nah, untuk lovebird dewasa, aktivitas pemberian pakan dapat dilakukan secara rutin
1 kali dalam sehari, yaitu di pagi ataupun di sore hari. Nah, penting untuk diingat ketika memberikan pakan, kami anjurkan untuk turut membersihkan wadah pakan dan minum burung lovebird tersebut. Pasalnya, jika dibiarkan kotor wadah pakan dan minum, bisa dijadikan sarang bakteri yang nantinya dapat berakibat buruk pada kesehatan burung lovebird tersebut. 2. Pembersihan kandang. Sama seperti halnya aktivitas pemberian pakan, aktivitas pembersihan kandang sebaiknya juga dilakukan secara rutin setiap hari. 3. Pemandian. Dalam memandikan lovebird, kalian dapat menggunakan 2 macam cara. Cara yang pertama adalah dengan menggunakan semprotan atau sprayer. Dalam hal ini, kalian tidak perlu memindahkan burung lovebird kalian ke kandang khusus untuk mandi, dan hanya perlu menyemprot burung lovebird dengan sprayer yang telah diisi dengan air bersih. Cara memandikan burung lovebird yang kedua adalah dengan memandikan burung lovebird ke kandang khusus untuk mandi. Dibandingkan dengan cara yang pertama, cara ini jauh lebih aman dari kemungkinan terjadinya kerusakan pada bulu burung lovebird tersebut. Penjemuran. Aktivitas penjemuran lovebird perlu dilakukan agar lovebird bisa mendapatkan suplai sinar matahari yang memadai. Di samping itu, aktivitas penjemuran juga bertujuan untuk menghilangkan bakteri dan virus yang ada di sekujur tubuh dan kandang lovebird tersebut. Anak-anak, kegiatan kita yang terakhir adalah membentuk burung dari tepung terigu yang diberi air dan pewarna, atau boleh juga anak-anak menggunakan plastisin. Mana anak-anak yang suka, silahkan anak-anak pilih. Membuatnya bebas sesuai dengan kreasi anak-anak. Bagaimana anak-anak dengan kegiatan hari ini? Menyenangkan bukan? Ya, Bu Guru berharap anak-anak menyukai kegiatan kita pada hari ini. Nah, kita berjumpa lagi untuk kegiatan-kegiatan kita selanjutnya. Bu Guru berpesan, anak-anak selalu jaga kesehatan di mana anak berada. Dan jangan lupa anak-anak selalu rajin cuci tangan. Kalau keluar rumah jangan lupa pakai masker. Begitu anak-anak ya. Terima kasih. Selamat siang.